Mwaramutse neza nshuti bakuzi ba Geopolitics TV aho muherereye ku isi hose aho tugiye kugaruka kuri breaking news amakuru ari kuvuga ku murongo w'urugamba mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aho mu bice bitandukanye Fardc na M23 bakomeje kurwana ndetse M23 ikabikomeje kugenda yigara uduce tumwe na tumwe nkuko tugiye kubigarukaho ndetse turaza kugaruka ku mirwano yabereye muri Uvira abapfiriyemo ndetse nuko ibintu byose byari bimeze. Twise cyane rero reka duhere kuri Uvira aho Fardc na Wazalendo barwaniye ubundi turaza gukomeza tujya mu mirwano ya Fardc na M23 ubwo na coalition yose ya Fardc. Muri Uvira rero ho ukuntu ibintu byifashe igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Fardc kikaba cyatangaje ko abantu bane bapfiriye mu mirwano yagihanganishije n'abarwanyi bo mu ihuriro Wazalendo mu mujyi wa Uvira uri mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Abandi 14 barakomereka kwa 23 Gushyingo 2025 ubwo ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe ibiribwa PAMU ryatangiraga ibiribwa mu kibuga cy'ishuri ryamunanira ryegereye katedrali ya Uvira. Abitwaje intwaro bo muri Wazalendo barariteye bagerageza kuba bakora igikorwa gikomeye cyane nyine iki gitero. Abasirikare ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu mutwe witwa Pantel nabo muri batayo ishinzwe gutabara aho rukomeye bamenyeshejwe iki kibazo bajya gutabara, ariko Wazalendo banga kubahiriza itegeko ryabo. Nibwo hatangiye imirwano ikomeye yumvikanyemo imbunda nini n'intoya. Iyi mirwano yatumye abafataga imfashanyo ubwo no kuvuga abaturage ndetse n'abakinaga umupira w'amaguru muri icyo kibuga bahungira muri kiliziya basangamo abandi benshi bizizaga umunsi mukuru w'urubyiruko rwa kiliziya Gatolika. Umuvugizi w'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ziri mu bikorwa bya gisirikare muri Kivu y'Amajyepfo Lieutenant Mbuyi Kalonji Ligan yatangaje ko ituze ryagarutse muri Uvira, ariko ko hafi y'abantu bane barimo umusirikare wa leta Wazalendo babiri n'umusivile. Lieutenant Mbuyi yatangaje ko iyi mirwano yakomerekeyemo abantu 14 barimo abasirikare babiri ba leta, abasivili 9 na Wazalendo batatu. Abasirikare bari kuvurirwa mu bitaro bya gisirikare, abasivile bo bakaba bari kuvurirwa mu bitaro bikuru bya Uvira. Uyu musirikare yatangaje ko abarwanyi atari Wazalendo banyabo ahubwo ko bari gukoreshwa nabo yise abango bateze urujijo mu bice bigenzurwa na leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo banahungabanye umutekano wabo. Ngira ngo rero murabyumvira ibijyanye n'imirwano yabereye muri Uvira aho imirwano yari ikomeye cyane. Wazalendo na Fardc bakozanyijeho nkuko mubyumviye. Twavuga ko ibi ari ibyavuye muri imirwano yo muri Uvira hagati y'Abazalendo na Fardc. Twise cyane rero reka tujye ku nkuru y'uburyo Fardc na Wazalendo bazindutse bagerageza kwirukana AFC M23 mu mujyi wa Buhimba yari yaraye yafashe uwo mujyi. Ni ku munsi w'ejo kuva mu gitondo cyo kuwa mbere tariki ya 24 Ugushyingo no kuva ku munsi w'ejo ibuhimba muri groupement ya Walowa Yungu muri territoire ya Waikare mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru haramukiye imirwano ikaze hagati y'inyeshyamba za AFC M23 n'ingabo za leta zishyigikiwe na Wazalendo. Nkuko amakuru aturuka muri ako gace agera kuri Actualité.cd abitangaza ngo ingabo za Fardc n'inyeshyamba za Wazalendo bageragezaga kwisubiza uyu mujyi bambuwe ku cyumweru nyuma y'imirwano n'inyeshyamba za M23. Urusaku rw'intwaro ziremereye n'izoroheje ubwo iyi nkuru twayiteguraga rwerukiri kumvikana ibuhimba aho ingabo za leta zigikiwe n'inyeshyamba za Wazalendo n'abafatanya bikorwa barimo FDLR zagabye igitero kigamije kwirukana inyeshyamba za M23 muri uyu mujyi. Amakuru akomeza kugera ku rubuga dukesha inkuru avuga ko ibintu bikimeze nabi muri kariya gace. Ukuvuga ngo ubu ko bimeze muri Buhimba imirwanira cyakomeye cyane. Turaza gukomeza tugende dukurikirana uko biri bize kurangira, ariko igihari nuko M23 yarahigaruriye nkuko amakuru atugeraho abitangaza, ariko kuva ku munsi w'ejo Wazalendo Fardc FDLR ndetse na coalition yose batangije ibitero byo kwigarurira cyangwa kwisubiza Buhimba nkuko n'ubusanzwe aribo bari bayirimo. Ese biraza kugenda bite muri Buhimba? Tuvuye muri Buhimba reka twerekeze muri Kirungutwe.
Kirungutwe yamaze kwigarurirwa na AFC M23. Umutwe wa AFC M23 kuri uyu wa mbere no kuva kwa mbere ejo 24 Ugushyingo wigaruriye agace ka Kirungutwe ko muri territoire ya Mwenga mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Ni mu mirwano AFC M23 yafatiyemo intwaro nyinshi nk'uko amakuru atugeraho abyemeza. Usibye Kirungutwe, AFC M23 yanafashe agace ka Kimbili ko muri territoire ya Shabunda aho ingabo za Kinshasa zari zimaze icyumweru zihungiye muri kariya gace. Izi ngabo kandi zigaruriye agace ka Nyarubemba nk'uko amakuru atugeraho abitangaza. Ngira ngo rero murabyumvira neza ko ibijyanye no kubahiriza agahenge kasabwe n'ibihugu bitandukanye kuva kera bikomeje kugorana, aho imirwano ikomeje kugenda iba mu bice bigiye bitandukanye, yaba ibitero bigabwa na AFC M23, yaba ibitero bigabwa na Fardc na Wazalendo, nk'uko mubyumvira bikaba bikomeje kwiyongera mu gihe dutegereje ko amakuru akomeza kugenda tugeraho, cyangwa no kuvuga ngo aturuka Doha, ibiganiro bishobora kwegera imbere bakagira noneho ku bijyanye no guhagarika imirwano, ceasefire cyangwa cessez-le-feu ya nyayo byagenda neza. Ariko kugeza kuri uyu munsi biragaragara ko imirwano idasize guhagarara, ahubwo tukaba twiteguye ko mu minsi iri imbere hashobora kuzaba gufata ahantu hakomeye cyane nk'uko bikomeza kugenda bitangazwa n'abahanga mu by'intambara mu karere k'ibiyaga bigari, by'umwihariko abazi uburyo AFC M23 igenda ifata ahantu. By'umwihariko Uvira yakomeje kuvugwa kuva mu mpera z'ukwa kabiri kugeza uyu munsi, irimo abarundi benshi, irimo abawazalendo benshi, kuko Uvira yo n'umwe mu mijyi twavuga ko ubu irinzwe cyane, nayo mu gihe kitarambiranye ishobora kuzafatwa. Ariko Uvira yo kuyifata ni strategique. Uko bigaragara M23 yirinze gufata Uvira nk'uko byagenze mu mujyi wa Goma. Abantu benshi bakavuga bati M23 nizafata Goma yanatera ibitero cyangwa yagaye ibitero gira imirwano, ugasanga iri kurwanira za Sake ndetse n'ahandi, ugasanga mu misozi ya Goma M23 yuzuyemo. Ariko muri Uvira naho bisa neza nk'ibyo ngibyo, kuko mu misozi ya Uvira aba M23 ngo buzuyemo ku buryo bufatika, ariko nibajya bavansa ngo bamanuke hasi mu mujyi bajye kuba batabara abaturage bakomeje kwishwa. Imirwano rero ikomeje guhuza Wazalendo na Fardc muri Uvira ikomeje gusa neza n'ibyabiraga mu mujyi wa Goma. Abaturage bagatabaza bavuga ko bashaka ko AFC M23 yabatabara, ariko bikarangira bibaye iby'ubusa, AFC M23 itamanutse ikabatabara. Aho oda yabaye oda, abakomando ba M23 bafashe umujyi wa Goma mu mirwano yari ikomeye cyane nk'uko mwabibonye. Iyo Uvira rero ikomeje kuba agaterera nzamba, ishobora nayo kuzavamo mu buryo nk'ubwo nk'uko abasesenguzi bakomeje kugenda babigaragaza. Nk'ibisanzwe rero ni Pilot News TV, aho nkomeje kugenda bagezaho amakuru menshi agiye atandukanye. Mukomeze mane nanjye, ndabakunda cyane.